Bonjour, chers amis. Euh, Bien voilà, aujourd'hui j'essaie de vous donner une nouvelle lecture. J'ai été très sensible à vos marques d'amitié, à vos mots précieux et justes, à ces phrases simples, mais qui sont de profonds soutiens. Aujourd'hui, je veux vous faire partager l'écriture d'une amie italienne, Cristina Botta. Elle vit à Turin, confinée depuis plus d'un mois. Vous la connaissez. Elle est peintre, remarquable peintre, poète, écrivain. Vous avez pu certainement admirer nombre de ses portraits, de ses dessins sur sa page Facebook. Et là, j'aimerais vous lire 4 ou 5 textes totalement inédits, jamais publiés, qu'elle m'a fait l'honneur de me confier, et c'est avec son accord que je vous les dis aujourd'hui. La femme du vieux funambule. La femme du vieux funambule a immobilisé son corps sur la chaise du théâtre. Elle fait vibrer dans son souffle les mots qu'elle ne peut plus dire. Dans ce lieu, aveuglé par la magie, s'élève un sourire. C'est le temps qui dérobe le souffle à la vie. Pendant que la nuit dehors semble ténue et factice. Et voilà. Le funambule a fini son dernier spectacle dans le noir, quand les yeux du public le soutiennent encore. Il se retourne et part, comme transporté par un vent froid que lui seul connaît. La peinture. La peinture est tout ce qui n'est pas et que je voudrais qu'il fût. Mon tableau est un temps retrouvé entre le vent et la pluie, un temps qui allume la nuit de lumières incomprises. La peinture contraint la couleur à être vivante, elle contraint l'artiste à assassiner chaque jour les idées qui lui viennent du monde extérieur. La pensée de mon pinceau. Mon pinceau observe la surface qui l'attend comme un plongeur qui étudie la limpidité de l'eau qui l'accueillera. Il est léger, délicat, et caresse chaque nuance de couleur qui projette son désir de vie. La pensée de mon pinceau parcourt les rues indéchiffrables des trames de la réalité. Il tremble encore d'émotion après son dernier passage, quand mes yeux se sont déjà dirigés vers une nouvelle vision. Encore un texte inédit. Le rêve de l'équilibriste. Le ciel s'endort, là, où les fils de la nuit me serrent plus fort et m'obligent à réciter dans le théâtre vide. La tête que la lune a arrachée aux traits oubliés de mon passé me tourne aussi. Je suis nu comme le veut le vent sombre qui remue les dentelles dont je rêve de m'habiller, et les murs tout autour tournent en appelant mon nom.
fantôme silencieux, que je sens m'applaudir encore. Pour terminer, le fragment d'azur. Il y a un fragment d'azur qui sort du noir de mes yeux et se perd entre les vagues que la mer cache silencieuse. La petite fillette prononce des mots légers, elle les noue au brin d'herbe qui se plie sous ses cils. Sur le nuage de bronze, ces mots marquent des traces de couleur si fortes qu'aucun vent ne peut les emporter. Je vous remercie, à bientôt.